Hedd Lewis ydw i, dwi'n genedigol o Tidraeth a dwi'n awr yn byw Boncath fan hyn yn Sir Benfro. Symudes i'n ôl rhyw 10 mlynedd yn ôl i'n filltir sgwar. Cyn hynny, o'n i wedi byw mewn sawl lle. O'n i wedi byw am gyfnod yn Llundain, wedyn fes i'n byw yn Llandeilo, byw lan yng Ngogledd Cymru, fes i'n y coleg ym Mangor, a wedyn yn ystod y mlentyndod am gyfnod fes i'n byw tramor. Felly gadywes i getre yn 19 a wedyn symudes i'n ôl rhyw 10 mlynedd yn ôl. Felly mae sawl lle. Mae rai ardalodd ar y pryselau ei hunain. Byddwn ni'n gallu mynd lan i Foel Drygar yn enghraifft, mae'r golygfeydd o fyny Foel Cwm Cerwyn, a mae'r hanes lan yna'n anhygoel hefyd, reit ar draws y pryselau wrth gwrs. A mae rai o'r elldydd hefyd, maen nhw'n hen elldydd hynafol, rai ohonyn nhw'n dyddio falle o cyn yr oesoedd canol, llefydd fel Tŷ Canol a Gallt Pengelli, a mae rhyw naws arbennig yn perthyn i'r elldydd yma. Mae yna rhyw hanes, hen hanes yn perthyn iddyn nhw, a dwi wrth y modd yn crwydro trwyddyn nhw. Mae'r hen adfeilion, y bythynod unos a yr olion archeolegol. Felly mae yna lot i ddweud am yr hen elldydd yn yr ardal, y rhai sydd wedi goroesi. A wedyn, o ran lan y môr hefyd, mae llwybr yr arfordir, da ni'n dyfeino'r, bydden ni'n tybio un o'r llwybrau hardda yn y byd, gyda golygfeydd godidog arbennig. A dwi wrth y modd yn cerdded rhannau o llwybr yr arfordir, yn sôn am ardaloedd fel Pencar. Mae hwnna'n ardal arbennig. I ni gyd yn twristiaid, i ni gyd yn teithio i bedwar ban byd ac yn mwynhau, ond mae'r fath o dwristiaeth sy'n raddol datblygu'n Sir Benfro, dyw e ddim yn gynaladwy. A dwi'n poeni'n fawr a'r newid mawr dwi wedi gweld yw'r cynnydd yn niferoedd y tai haf. A'r cynnydd yn prisiau tai sydd yn golygu fod yn pobl ifanc ni ddim yn gallu fforddio prynu o fewn i cymuned. Fel un o Tidraeth, mae Mike Stevens yn canu am solfach, cymdeithas wedi marw'n llwyr. A yn sicr dwi'n teimlo hynny am Tidraeth. Os byddwn ni'n mynd nôl i Tidraeth ym Mhlentyndod, wedyn gymdeithas fywiog, oedd na ystod oedran na, oedd ar y cyfan we pob un yn nabod i gili, we lot o siopau bach a siopau bwyd a gwahanol ddigwyddiadau. Oedd hi'n fywiog na. Ac erbyn hyn dwi'n teimlo, ewch i lawr i Tidraeth yn y Gaea, a mae'r lle'n farwedd. Mae yna strydoedd cyfan o dai heb unrhyw olen y ffenestri gydol y Gaea. A mae hwnna'n dor calonus. A dwi'n credu mae rhaid mynd i'r afel a her y tai haf. A dwi'n credu hwnna sydd wedi synnu fi fwyaf o symud nhw. Ond mae da fi un lun bach a sketch yw o Ceibwr a'r ffurfiannau yn y graig, a mae hwnna yn llun dwi'n hoff iawn ohono. Ac wrth gwrs wedyn dwi'n dwlu ar gerddoriaeth Mike Stevens, y swynwr o solfach. A mae nifer o'i ganeuon yn sôn am Sir Benfro ac am profiadau unigolion o Sir Benfro. Ni'n sôn am Can Walter, er enghraifft, ysbryd solfach. Mae nifer ohonyn nhw. A bob tro dwi'n clywed Mike Stevens yn canu, dwi'n gwybod mae'r boi ma o Sir Benfro, sim dwywaith am na. A felly dwi'n dwlu gwrando ar ei gerddoriaeth e. Achos os gollwn ni enwau lleoedd, i ni'n colli rhan pwysig o'n hanes. Mae enw lle yn adio at y tirlun. Mae fe'n helpu ni ddeall y tirlun. A os nad ni'n deall yr enwau, allwn ni ddim deall y tirlun. Mae'r un enghraifft syfi, a mae fe yn enghraifft dwi'n dwlu rhannu. Mae yna lether ar ochrau Carningli. Ac enw'r llether yw Gochel Sythu. A mae fe'n hen enw. A mae da fi yn feddwl y ddelwedd yma, falle rhyw hen wraig yn y canol oesoedd, falle rhyw flanced ar ei ysgwyddau yn gweud wrth ei mab wrth iddo fe mas, falle yn ganol Gaea, lan i lethrau Carningli ac yn gweud Gochel Sythu. Bydd yn ofalus bod ti ddim yn sythu.